Ҡыҫҡа ғына итеп яҙам. Мына был 22 йылғы 152 миллиард рубль бирелгән. Нәрсә өсөн? Ма, урыҫлар ашатырғамы? Беҙ бит инде ҡол, ҡол. Шуны мына аңлап етергә кәрәк. Мына шул столько добра мы отдаем. Хабиров еще урлай. Әле был Хабировтан урланғаны, ҡалғаны әле был. Бирелгәне. Хабиров сколько выносит, Алла белә. Шунарҙан һуң нисек инде можно, как говорится, за русских топить? Мына шундай манҡортларҙан мин ушым китә инде мына. Теге раз зато Татарстанда һөйләйем дә һөйләйем, һөйләйем дә һөйләйем, миңә потому что информация биргәндәр. Һәм мына ҡыҙыҡып ҡараным, что происходит нәрсәкәйҙә. Мына ситуация Татарстанда унан да хуже икән. 776 миллиард биргәндәр. Это вот это просто тоже ужас. Просто ужас. Был ужас. Ҡоллоҡ.